Yi nga yindlu leyi nga akiwangiki hi mavoko, leyi nga heriki ya le matilweni. Amen. Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge mirhi wa laha misaveni na mirhi wa le matilweni. Amen. Munhu u na mimirhi yimbirhi ku na mirhi wa laha misaveni ku na mirhi wa le matilweni khongelani pastor Don. Xikwembu xa hina rito ra wena ri hlayiwile loko wena u za u vulavula u va u ri na xikongomelo na vanhu hinkwavo lava twaka rito ra wena ha khongela Xikwembu xa hina loko nandza wa wena ha yimile ku hlavutela swihundla swa tilo leswaku moya lowo kwetsima wu ve kona ku va pfuna ku vulavula hinkwaswo leswi Xikwembu u swi vekeke embilwini ya vona. Ha khongela hi vito ra Yesu, pfuna munhu un'wana na un'wana la nga ta twa rito leri, ka Kreste Yesu la hanyaka. Amen. Amen. A hi ngo ku na miri wa laha misaveni na miri wa le matilweni. A hi vuleni. A hi tlheleni hi swi vula futhi, a hi ngo ku na miri wa laha misaveni na miri wa le matilweni. Aleluya. Laha hi nga hlaya kona eka buku leyi rito ra Xikwembu ra hi dyondzisa ku vamakwerhu ha swi tiva ku loko miri lowu hi nge le ka wona wu onhaka hi na vuako byin'wana ematilweni lebyi byi nga akiwangiki hi mavoko ya vanhu. Se miri wa laha misaveni wu fananisiwa na tende ra nkarhinyana. Ma ri vona tende leri ri ta songasongiwa swa endleka loko mi ya vuya 2 days kumbexana namuntlha kunene swa endleka loko hi heta ntirho lowu ri songasongiwa a ri teli ku tshamela chote la se miri wa n'wina wu fananisiwa na tende ra nkarhinyana tende loko ri biwa hi mumu ra onhaka ni kombe ku loko ni ku ni dyondzisa mi swi tiva ku ni vulavula hi miri wa n'wina wa laha misaveni Loko tende ri biwa hi mumu ra onhaka, loko ri neriwa hi timpfula ra onhaka, loko ku ba mimoya ri sungula ku debya ri nga ha tirhi kahle kumbe ri handzuka. Se na miri wa n'wina wu tano wu fananisiwa na tende ra nkarhinyana. Mo ni mi nyika xikombiso xin'wanyana a ni a hi swi vona kwalomu matikweni masocha ma fika ma dzima matende ma karhinyana mara lexi nga ta ku hlamarisa u ta kuma vo mhani va muganga tikweni madyambu man'wana na man'wana va rhelela va ya le matendeni phela loko ku khepi masocha ndhawini va vambi matende vo papa va ha tsaki hi ku na vo mhani va tshama va kha va rhelela ku ene lexi nga ta ku hlamarisa va rhele va khomi na huku ku ya swekeriwa lava nga le matendeni le mara twanani mhaka yo chavisa ku fika kulukumba wa vona a ku ni kombela ku mundzuku mi songasonga matende mi vuya se swa endleka loko mi rhele ma ha khomi huku mi kuma ku matende lawa ma fambile ka ha ri hava hi mhaka ya ku vanhu va ka hina va tsandzeka ku tiva ku tende i ra karhinyana loko khepa masocha laha jikeriwa no jikeriwa hi mhaka ya ku khepi masocha mara vo tela karhinyana mi ni ta va na wehe nkarhi wo leha tende i ra karhinyana se miri wa n'wina lowu fananisiwa na tende ra karhinyana tende ra onhaka se muapostola Pawulo wa kota ku khongotela a ku vamakwerhu a hi swi tiveni ku mirhi lowu hi nge le ka wona loko wu onhaka kumbe tende lera nkarhinyana loko ri onhaka hi na vuako byin'wana ematilweni lebyi byi nga akiwangiki hi mavoko ya vanhu se rito ra Xikwembu ra hi dyondzisa ku ku na mirhi wa la misaveni na mirhi wa le matilweni se miri wa laha misaveni wu na ku saseka ka wona na miri wa le matilweni wu na ku saseka ka wona se miri wa le matilweni wu saseki ku tlula miri wa laha misaveni ma wu vo miri wa n'wina wolowo a ni maka ma zama no wu cincacinca hi swona mi ku mi wu tsandzeka hayi ku na miri wa le matilweni miri wa le matilweni wu saseki ku tlula wa laha misaveni. A ni swi tivi a ni na ximirhani mina kumbe ka lowo le matilweni xidudlanyana so swo tiviwa hi Xikwembu se miri wa le matilweni wu saseke ngopfu wu sasekile swinene se miri wa laha misaveni wa fa mara miri wa le matilweni a wu fi ma, ma yi twa ku hambana ka mimiri leyi miri wa laha misaveni wa hela matimba mara miri wa le wa le matilweni a wu heli matimba wa laha misaveni ku ta ba karhi va ku a ri ehli bokisi mara wa le matilweni a ka ha ehli bokisi hi ku a ka ha fiwi aleluya i miri wa le matilweni wolowo se hetani mfundhisi maxava va zondha vanhu loko mi lehisa kosini vo to ka va nga mi byeli miri wa la misaveni wa yenga ene wu hi durhela ngopfu why wu lava perfume yo durha wu lava mpahla yo durha wu navela leswiya na leswiya namuntlha wu teka loyi nsati mundzuku wu navela lowo komanyana loko u n'wi kuma lowo koma ku twa na ha zama lowo lehanyana i miri wa laha misaveni wu navela swo hambanahambana yi rhandza loyi i miri wa laha misaveni wu rhandza lava luya wa n'wi zondha wa hlawula miri wa laha misaveni se miri wa laha misaveni why wu hi durhela wu tlhela wu hi endlisa swihoxo wa swi tiva ku a wu yi matilweni wu ya helela kwala misaveni mamaka ma yi twa mhaka leyiwani miri wa laha misaveni wu helela kwala that's why wu lava ku wu mi costa ngopfu mi durheliwa i miri wa laha misaveni wu lwa hi matimba ku wu mi endlisa na vudyoho i miri wa laha misaveni wa swi tiva ku mina matilweni a ni yi ni ya helela kwala misaveni aleluya phela loko hi vulavula hi munhu hi vulavula hi loyi mi n'wi twaka sweswi a ka a vulavula loko o huma a famba va ta ku mfundhisi maxava a va ha ri kona mara ntsumbu wa mina mi ku mi wu vona se loyi mi n'wi twaka a vulavula sweswi hi yena munhu loyi a nga ta ambexiwa mirhi wun'wana wa nyuwani mirhi lowu nga boriki mirhi lowu nga heriki matimba mirhi lowu nga ta hanya hi laha ku nga heriki mimirhi ya laha misaveni ya karhata mirhi wa laha misaveni loko ku titimela wa gungula ku ku na xirhami xa ta ximumu sweswi mi ta wu twa miri wa laha misaveni wu ku rihisa ngopfu hi lero loko ku na mpfula wa vilela futhi amen i miri wa le kwihi wa laha misaveni ene twanani ri rini rito ra xikwembu loko yesu a dyondzisa xikhongelo u ri hi nyike namuntlha vuswa bya hina bya siku rin'wana na rin'wana kumbe hi nyiki namuntlha xinkwa xa hina xa siku rin'wana na rin'wana I yini xinkwa xa siku rin'wana na rin'wanyana? I mpfula leyi Xikwembu xi hi niselaka yona ku hi kota ku rima hi kota ku humelela mara siku yi naku mpfula miri wa laha misaveni wa gungula ku ha timovha ta hina ti ta thyaka hi madaka mara munhu loyi a nga na nsimu n'wamapurasi wa tsaka ku ni ta rima ni tshovela leswo tala n'wina mi le ku gunguleni hi mpfula van'wani va tsaka hi yona se la ni la ku mi kota ku twisisa mhaka ya leswaku miri wa laha misaveni mi nge wu tsakisi aleluya miri wa laha misaveni mi nge wu tsakisi mara ku na miri wa le matilweni aleluya hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa a hi swi tiveni ku munhu a ka misava leyi o rhurha ka misava leyi a ya ka tiko rin'wanyana loko va ku ximanimani a nga ha ri kona heyi o rhurha ko va ku a ku na ndlela yin'wana ya mafambelo rifu i bridge ra ku ya ematilweni ku tlhe ku ya hanyiwa futhe le matilweni le aleluya hosi a yi hi pfuni hi katekisa siku rin'wana loko yesu kreste a ri ku khongeleni yi ri ku humelela Eliya ku ta n'wi tiyisa amen se swi komba ku vanhu lava va kona ku na ndhawu leyi va hanyaka eka yona ematilweni loko mi hlaya hi ta mufuwi na Lazarus mufuwi a hanya kwala misaveni na Lazarus a hanya kwala misaveni mara Lazarus a ri xisiwana mara ku ba karhi va hundza misaveni vanhu lavambirhi lava aleluya. Se Lazarosi a ya xifuveni xa Abrahama. Se swa tikomba ku tihele ti le hansi hi ku yi ri lowa mufuwi loko a langutisa u voni Lazaro a tshame exifuveni xa Abrahama. Se a kombela mati hi xitihwani a ku ni kombela matinyana hi xitihwani hi ku malangavi lawa ni nge le ka wona ma ni vavisa. Munhu loyi a nwa mati hi nghilazi yo durha mara namuntlha wu ma lava hi xitihwani xa munhu loyi a ri na swilondza loyi a nga pfuni nchumu se la hi kota ku vona ku va ka hi no tilo ri kona ku na tiko ra hala misaveni na tiko ra le matilweni ku na mirhi wa la misaveni na mirhi wa le matilweni lava tivaka xilungu va yi hlamuseta hi ndlela leyi ya ku the pit of hell is a bottomless pit It's a pit without base. You just rotate inside the fire eternity to eternity. Ni be xilungu laha banani mavoko va ka hina. U nga swi vulavula sweswiya u nga tshamangi tlilasini. Ah, ni vula ku u nga swi vulavula sweswiya. Amen. So loko swi te tani va ka hina mo ni mi hlamuseta hi xichangani ve ri khele ra tihele i khele leri nga eta ku ya ni ku ya a ri na tshaku ku hava ku mi ta tshwa mi yimi ndhawini yo karhi ri eti ku ya ni ku ya mo ntiwilika ndzeni ka ntilo hi laha ku nga heriki se loko ku ri na mirhi wa le matilweni swi vula ku na mirhi wo tshwa hi wona tiheleni wu kona ma wu vona mirhi lowu loko mo tshivela ndzilo laha mi wu hoxa swa boha ni timeka mara yi ri mirhi lowu mi nga ta mi wumbele wu ya mi endla ku mi kota ku tshwa hi laha ku nga heriki mi twa pain sorry mi twa pain hi laha ku nga heriki se swi vula ku loko hi fika ematilweni ku na mirhi lowu munhu a nga ta ambexiwa wona wo fita ku tshwa hi wona a ni ma swi tiva n'wi mi tirhaka tikhampanini a hi swona loko mi fika va mi phaka na yunifomo kumbe tihovhorolo to tirha hi tona mara loko mi chayisa mahovhorolo lawa ma ma hluvula a hi swona swi fana na loko munhu a kha a hanya laha misaveni loko mi huma laha mirini swi fana na loko mi hluvula hovhorolo se mi tirhisa ya n'wina mpahla ya kahle se yo saseka se miri lowu i hovhorolo lowu wu sala kwala misaveni ku na mirhi vo papa wa mina wa la misaveni na mirhi wa le matilweni se mfundhisi Mashava mi nge se ya khongela hi endla yini amukelani Yesu tekani Xikwembu tekani Xikwembu nkarhi wa ha ri kona ku siku mi nga ta huma eka miri wa laha misaveni mi ya amukeriwa eka miri wa le matilweni swa n'wina swi va swi tshamisekile aleluya a hi lunghiseni nkarhi wa ha ri kona vantshwa a hi tekeni xikwembu hina se a hi nga ha yi kerekeni a hi tlheleleni kerekeni vokokwani a hi tekeni xikwembu swilo swi kota ku saseka nkarhi wa ha ri kona hi ku nkarhi wu le ku fambeni a mi swi tiva kumbe ku swi vona ku karhi se wu hungusiwile xikwembu xi ri eminkarhini yo hetelela ni ta hungusa minkarhi ni ta hungusa nkarhi loko mo swi vona kahle nkarhi se wutsongo hi ndlela yihi le ndzhaku a mi swi kota ku dya swakudya nampundzu mi tlhela mi dya na nhlekani mi tlhela mi dya na namadyambu a mi dya kanharhu hi siku n'wina mara loko mo langusa sweswi se mi dya kan'we hi siku kumbe kambirhi ntsena ma ta ku hayi nkarhi wu komisiwile se wutsongo loko ma ha endla tiya loko yi hela i thwelufu loko mi nwa tiya loko mi heta ku nwa se i one loko mi sungula ku sweka swakudya swa kona loko se swi hela ku swekiwa i vo ma 3 loko ma ha paketela mi ku mi lava ku dya se hi 5 ya madyambu se la mi nga kota ku swi vona ku karhi se wu hungusiwile loko mo tlhelela le ndzhaku a mi dya pundu hlekani madyambu mara sweswi karhi a wa ha mi pfumeleli mara a mi swi voni sweswi mi dya kan'we ntsena hi siku kumbe kambirhi ene kambirhi ya kona swa endleka mi kuma ku mi mi hetelela mi nwa tiya na madyambu hambi madokodela va ka va ku tiya yi kahle ya na madyambu mara ku tleriwa hi yona tiya amen se mi nga kota ku swi vona ku xiyimo xi ya xi ku xi tika na minkarhi yi ya yi ku yi hungusiwa loko ma ha veketela swi le ku onhakeni. Ku na miri wa la misaveni na miri wa le matilweni. Aleluya! Hina hi na ku tshemba na ku pfumela ku makwerhu se u ambexiwe miri wun'wanyana wa le matilweni ku nga ri miri wa haleno misaveni wa hala misaveni a ni hi hi ya wu veka lahaya mara u ambexiwe wun'wanyana miri ene loko a va ku ha communicate na vanhu lava va nga hundza emisaveni hi kota ku vulavula na vona ku ku njhani kwaleyo matilweni ni vona ingaku a va ta ku heyi ku kahle ngopfu mi ku vuya a ta vula ku a na ha vuyi kwaleyo misaveni yeleyo a ku kahle a mi swi tiva ku Yesu loko a vuya rito ra Xikwembu ri rhange hi kandziyi la misaveni a ngo yi vona ku yi thyakini se loko Yesu a vuya ku ta teka kereke ya yena yi ri u ta yima mpfhukeni lava nga va yena va ta hlangana na yena mpfhukeni a nge he kandziyi misava leyi nakan'we misava leyi bihi ngopfu leyi a nge he kandziyi la u ta yima mpfhukeni why misava yi onhake ngopfu misava yi bihe ngopfu wun'wana sweswi loko a langusa titihu ta n'wina langusani titihu ta n'wina mukweni ma ti vo titihu ta n'wina teto wun'wana loko a ti vona u vona ku rin'we a nga ri xavisa hi mali muni re ra n'wina wun'wana loko a vo titihu ta n'wina u vo mali leyi a nga yi baku ku ya titihu ta papa lawa loko no tikuma ni nga endla mali ya kahle swinene i vanhu va le kwihi va laha misaveni ma yi vona ku misava yi bihi njhani aleluya se hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa loko mi lava ku vona ku misava yi bihini vanhu va swi kota ku hleva ivi sathana xi va promota va fika na la se va hlevaka na malandza ya xikwembu phela loko se u hleva na mfundhisi u hleva na mhani mfundhisi u promotiwe ngopfu afun'weni wa munyama u va se u tlakusiwe ngopfu loko u za u hleva na malandza ya xikwembu u va u tlakusiwe ngopfu u va u promotiwe ngopfu why na misava leyi yi bihi ngopfu ku na miri wa laha misaveni na miri wa le matilweni wa laha misaveni wu lava ti-perfume to durha wa laha misaveni wa hi durhela wa laha misaveni wa hlawula wu lava lavaya lavaya a a wu va lavi wa laha misaveni wa pfa wu disappoint-a i miri wa laha misaveni wa laha misaveni wa tshembisa swilo u tlhela u nga swi hetisisi a i miri wa laha misaveni mara miri wa le matilweni wu na matimba mo ni mi navetanyana hi le matilweni yi ri amatilweni rito ra Xikwembu yi ri switarati swa kona i golidi phela loko mo kuma golidi n'wina mi humelerile ku na un'wanyani wa le kaya a tirhaka kwe ku nga na golidi kwele ku endliwaka sweswi swa tigolidi u hlamuseta ku u ta mi byela ti-process hinkwato ku yi fanele yi suka la yi ya la yi suka la yi ya la mara loko se yi endliwe xitina lexiya loko xi fane yi ta tekiwa ku ta lexa helicopter yi ta ku teke ka xitina xa golidi phela ve ri loko yi za yi fika yi tela ku teka golidi sweswi mi nga yimisa swona a ma ha tshukunyuki loko vo mi kuma mi ku mi lava ku teka xibakitani mi yo ini loko yi za yi fika yimisani sweswiya a mi tlakuki kwalano ku endliwa mhaka ya golidi a ku le ku huweni ve ri loko mi tlakuka swa endleka mi ku mi lava ku khutuza kumbe mi lava ku lwa kumbe swin'wanyana mi ta twa bulete yi tlanga henhla ka miri wa n'wina sweswi mi nga ta va mi ri xiswona a ma ha tshukunyuki twanani laha ni vulavula hi xitinanyana xa golidi mara amatilweni yi ri i switarata switarata swa kona i golidi ene amatilweni a ku nga ha vi na dyambu leri mi ri vonaka swi vula ku a ka ha hisi matilweni a ku nga ha vi na dyambu a ku nga ha vi na n'weti yi ri ku ya voninga Xikwembu hi xoxe ku kwetsima ka xona xi ya endla ku xi layitha matilweni yi ri a ku nga ha vi na vusiku ku ya tshama ku ri nhlikani naswona a ku nga ha vi na rifu a ku nga ha vi na mavabyi mi ta tshama mi tsakini hi le matilweni kwalano aleluya naswona a ku nga ha vi na nyimpi loko hi ri la misaveni hi byeriwa ku havexelani matlhari mara loko hi fika matilweni hi ta byeriwa ku no susetelani matlhari ku hava nyimpi la matilweni swilo hinkwaswo tshamisekile hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa va ka hina aleluya hi nga yengiwi hi swilo swa misava leyi ni tala ku vula mhaka leyi ya leswaku misava leyi a yi swi koti ku hlayisa munhu 24 hours ko Ku hava munhu a nga tshama a hanya siku ka misava leyi. Ni vula misava leyi a yi swi koti ku hlayisa munhu 24 hours. A yi swi koti ku hlayisa munhu siku. Ni zame ku hlaya Bibele ni ku kumbe ni ta kuma munhu loyi a nga tshama a hanya siku misaveni kuma ku a ni n'wi kumi. Hi ndlela yihi na? Rito ra Xikwembu ri ri 1000 wa malembe swi ringana na siku rin'we mahlweni ka Xikwembu. 1000 wa malembe swi ringana na 24 hours emahlweni ka Xikwembu. Se loko hi ta ku mi hanyi siku ka misava leyi mi fanele mi va mi hanyi 1000 wa malembe mi nga ma hanyi. Mi fanele mi va mi hanyi 1000. Nowa u hanyini 950 hi metse wa Xikwembu a xotisa 50 years ku a va a hanyi siku misaveni. Ku hlayela ka hina a hi ku hlayela ka Xikwembu. Misava leyi a yi swi koti ku rhwala munhu 24 hours. A yi swi koti ku hlayisa munhu 24 hours. History ya yona a yi se tshama yi hlayisa munhu 24 hours. Se swi vula ku mina na n'wina hi fanele hi tshama hi tilulamisile hi mhaka ya ku nkarhi wu le ku fambeni naswona munhu a nga heti siku ka misava leyi. Munhu i nchumu wun'wana a wu hanyi nkarhi wo leha. N'wina mi twe nge mi na masiku yo tala hayi siku rin'we mahlweni ka Xikwembu ri ringana na 1000 wa malembe naswona 1000 wa malembe mahlweni ka Xikwembu swi ringana na siku rin'we. Se a hi swi tiveni ku history ya misava leyi a yi se tshama yi rhwala munhu siku. Se hi ku vula leswi i ku lemukisana ku a hi mekeni sure ku hi tshama hi ti lulamisini mi to vona swa hina swi kota ku tshamiseka. Aleluya. Rito ra Xikwembu ri ku lava ti etleleleke a va ha tivi nchumu swa vona swi herini swa haleno misaveni a ni se va hanya ka tiko rin'wanyana mara yi ku hinkwavo lava hanyaka va swi tiva ku va ta fa se loko ku ri ku ha swi tiva swi vula ku hi fanele hi ti lulamisa swi vula ku loko vanhu va kha va hanya ve le layinini mara layini leyi yi tumbelini a yi vonaki a swi tiveki ku landza mani mara loko hi ri emisaveni hi ri ku hanyeni hi va hi ri layinini mara layini leyi yi tumberini a yi vonaki amen. A swi tiveki loko ku suki loyi se ku ta mani laya mara mo ni ku eka n'wina loko mi ri na Xikwembu a mi chavi nchumu rin'wana ra masiku muapostola Paul a ku ni hanyi na n'wina nkarhi wo leha ni mi tirhelini se a ku se no hlawula ku va na n'wina ni xwa na n'wina laha misaveni na swi rhandza ku ni mi pfuna ku ya mahlweni mara na ku famba ni ya matilweni naswona na swi tsakela. Se a ku se no hlawula ku mina wa mina ntirho ni tirhini na swi lava ku va na n'wina laha misaveni hi lero se o chuza hi ku a swi tiva ku hinkwako swa balance amen ma loko swi nge se tshamiseka va ku wa famba namuntlha hayi swi ta tika ngopfu mara loko hi lunghisi swa hina na Xikwembu swilo swa kota ku tshamiseka a nga vulavulangi nandza wa hosi leswi a khomisiwe swona ni vurini ku hi ta xixima na nkarhi swinene xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta amen ku na miri wa laha misaveni na miri wa le matilweni a hi pfaleni matihlo ya hina xikwembu lexi hanyaka na khongela ni vulavula matimba Tintswalo ni rirhandzu hi lowu ndyangu va endli hi tintswalo pfuna vana va ndyangu lowu Xikwembu yana mahlweni u va humelerisa hosi ya matimba na khongela leswaku ku pfumela ka vona ku ya ku ndlandlamuka na ku langusela na rirhandzu ra vona a ri yi mahlweni ri ndlandlamuka na khongela sweswi pfuna na maxaka na vanghana u va endla hi tintswalo u va tiyisa u va kotisa. Xikwembu pfuna tiko hinkwaro ri va ni ku twisisa ku ku na mirhi wa laha misaveni na mirhi wa le matilweni mimirhi leyi a yi fani.